Çiğdem. Vaze. Ay doman uca vindet se kenê? Se kenê, kamera kerde ya qeyit, vanê vindenê. Nêzon ke se kenê. He, ma oncenê? Ma oncenê, ma se kenê, bao? He, hala heqeta dina pers ke senênê, rindê? Kameramanê ma Ömer û Gökhan, înşallah sima rindê bao. Sifte kameramanê ma pers kerd. Hala qafika xo bejne, şima rindê, rindê? Sima rindê, rind nîyê? Vano rindîme, rindîme. Rindê. He. Ana dewa pê ma de asena, kamcî dewa? Yekmal a. Yekmal a. Ma ti? Yekmal kamcî hetê der o? Suka Bingöl de hetê ewk der o, hetê Kerer der o ha. Hetê Kerer de. Ma Karer, Karer der o. Qatî Karerija, yanî ma ra lomê xo kenê qatî. Karer. Raşt vacime. Hetê Karer de dewa Yekmal der mî, nîyo? Ya. E, hadi bir başlayalım. Şêrime? Şêrime, şêrime. Haydi. Ez bêkar a. Maşallah. Çand serrî ya? 34 serr a. Epa o, porîk kerdo sipê, bîyo palaxe. Ma se keme? Qey çênî çin ê? Wele çênî çin ê. Dew de çênî nêmendî? Nê. Nika naye de çik esta? Sit o. Sit o? Qey na sita xo, sitê xo kî dito ha. He? Uy, hona sûr a. Uy, çi rind a, hona sûr a, sûr a. Çênê tay estî. He. Vanê ma berê şehran. Şehran. Yê şehran zî ma bermişti berê. He. Î ke ma hes kenê çênan, ê zî ma rê vanê abi. Va coka î ke orte de. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay, ji kerba te ra lêlê, haro. Ana delale, helal bo to rê. Çimanê mi ser. Sarê û çimê to wes bo. Sima xêr amê. Xêr bivêne, wertê xêr de ve. Se kena, ara kena, qawaltîya ho kena? E, wele qawaltîya xo kena. Ma sisê çay kî mi rê bîyare ha, gula mi bîya huske. Ez, e, wele se kî ma ço xetîme, saete 5 de vazenîme ra, hata nika nika qawaltî ken. Çê de ke kam esto bardaxê çay mi rê bîyaro. Aha. Mi hona ke. Aha. Lazek. Lazê tîyo, Heq to avê pê nêkero. Çênekê mi çin ê. Bravo delal, wes û war ve, Heq rajî vo. Zu çêneka mi va sîya xo rê, sîya ko. He daye, he daye. Namê to xêr? Namê mi Aysel a. Aysel a. Sare û çimunê mi ser. Ma namê lazê to çik bî? Mustafa. Mustafa o. Heq to avê perpawunê Mustafayî nêkero. Mustafa mi rê çay kî ard. Nika gula mi kî bena nerme. Ey, risike kî bena nerme, qefelîya raye ra ama. Heq vo ke raye ra ameyme 3 saat û, nê, 3 saat û nêm hama hama ma raye ra ameyme. Qefelîyê sima. Saate çiya sima amê? Saate sima çira da raye? Saate çonde vîye, sodira saate 7ine ra 40 deqe verdêne ra. 7ine ra 40 deqe verdêne ra, a deme perojî hama hama. Dem peroj. Ya. Mal çî mi esta? Mal, wele mal dîrê bizê mi bîn, rajekî rotî. Rajekî rotî? Enîskî ya pîyê dî kanser o. Heq berjênê xêr ci do. Heq razî bo. Barsaqê dî vetê. Diyarbekir di serr nêweş o, kanser o. Kesê ma çin. Heq şife û xêr ci do. Dayê, verê destû nêkero. Ez zî nêşkîra, mi zî di defî sîya qelb anzîm bîya. Ti kî anjû kerda ya? Ya, ez nê ke, çi ke, nêşkîra, xo sîya anzîm bîya di defî. To ra va kesî kê de çin o, xo lazekî vanê to nêşkîna. Jû lazê to yo ya? Nê, nê, ez tê lazekî mi zî wele. Lazekî, nika îyê bîn kotî yê? Î bîn di tena Bîngol de, hîrê tena Bîngol de. Bîngol de rê? Ya, zî öğrenci yo. Xo didê zewecî. Didê kî zewecî? Ya, xo zewecî. Mustafa azev o? Ya, Mustafa azev. Teze o nîsanlî bîyo. Sima nîsa kerde pa? Ya, ma kerd pa. Key kerd pa? Ma ha di asme esto ma kerd pa. Di asme hona teze kerdo pa. Ya. Heq ve xêr kero, Heq cêra nêkero. Heq muradê sima bikero. Bero muradê dey ser. Amîn, amîn, sima cumra pêro pîya bikero. Allah Allah, Allah Allah. Amîn dayê. Ya, sima rê bikero, ez qiraya can. Ma sima nîsa çi kerd pa? Wele ma nîsan bilezîgê ke pa. Jû bilezîgê kerd pa. Jû çêrek ke pa. Jû kî çêrekî kerd pa. Sima soz gureto, ez vajî. Soz ra tepîya kî. Ma ra qelin niret. Qolin nêro? Nê, nê. Qolin nêwast? Nê, nêwast. Heq şerefê yîna var kero. Sağ ol. Heq şerefê yîne var kero, namê veyve çike vî? Namê veyve Güneş a. Güneş, ti kot nîsena ro, wa xevera mi çin a, kot nîsena ro? Ha, de, kamcî dewe de? Hetî kam, Ha, hêlî Gêxî ser nîsena ro. Gêxî de nîsena ro. Güneşe vîye ya? Ya, Güneş. Güneş. Heq şerefê ma û pîyê to var kero wae. Amîn, amîn. Qolind nêbirno. Amîn, amîn. Mebirne ya, qolind endî werte ra wedarîyo. Amîn. Ma qolind nêwazeme. Amîn, amîn. Yê jû esto dano, yê jû esto çîno. Yanî îşte na qalind çîyo de rind nîyo. Mêrka ma ra nêwaşt, çi bî Heq de razî bo. Heq sima ra kî razî bo. Ma wextê sima de qalind bî? Wextê ma de bî, a çax. Sima apê mi ra qalind wast? Ya, wele guret. Ti ve Heq kena. Pîyê mi guret, Heq. Çiqa guret? Wele o zeman, name çi yo, zen nêzîkî mîlarî guret. O zeman. Nika rametîya Heqî şêro ra astunê pîyê to. Ya. Hama rind nêkerdo yaw. Guret. O dem de hên bî. Ya, de haydi ti ara xo bike, loqme non kî ez cen, wes û war ve, Heq rajî vo. Ya. Lazê to yo ke Bîngol der ê, yîne rê selam rusneme. Sar çimanê mi ser, aleyküm selam, sar çimanê mi ser. Ti kî vaze, ti kî vaze, ti kî selam vaze. Güneşe rê selam vaze. Qomê Gexî rê selam vaze. Güneşa veyva xo rê zaf zaf selamê mi esto, çimanê de lewkeran, Cengîzî rê selamê mi esto, çimanê de lewkeran, Taylanî rê selamê mi esto, çimanê de Erdal rê selamê mi esto, çimanê de. Her keş rê, her keş rê. Ma ara xo keme, ma ara xo keme, bimanê weşîye de, hadi. Ma bi xêr dî. Demê şima xêr bo. Xêr ama. Xêr mîyan de me. Musade esto ez nîya wertê şima de ronişî? Roş, roş. Heq razî bo. Tay bêrî nîya nêzdî, zaf dûr meşorîme. No welat şima zaf serdin o ya. Wellahî welatê ma nîyaro bira. Tim nîya serdin o? Zimistanî nîyaro. Nîya pekî şima na zimistan de nîya verê serd de nîya vayê de na sure de qey nîya nişte ro? Kes çin o, ma jî xo rê duwe de teyna di hevalî me, di ten, hîrê ten hevalê ma bînî estî. Wiş çimê mi kor be ya, Heq şima de bo, şima teyna mendê. Ma jî xo rê ame verê nîca, ma xo rê qet manzarê nî koan kenîme. Manzarê koye kenî, wele heqetna kî manzarê şima weş o. Zaf zaf weş o, koyê Karerî zaf weş o. Pekî ma birayê xo nas bikerîme, xo bido naskerdene. Namê mi Mustafa. Mustafa. Ez wazen pers bikerî, şima kotî ra ame nê koyê Karer ser? Wellahî pîlê ma vanê şima ma Dêrsim ra ameyme vanê. Dêrsim ra ameyme. Xeylê wext esto? Daha ravêr zî vanê Orta Asya ra ameyme. Orta Asya. Maşallah. O kam vano? Pîlê ma vanê yanî. Koka ma sona. Pîyayê verên vanê yanî. Ha, Orta Asya ra îna vanê. Ama ma va xo zî vanê Dêrsim ra ameyme. 250 serra. Henî tahmîn kenê. 250 serra ma ameyme na welat. 250 serre. Heya, henî vanê pîlê ma. Pekî îta heyat senên o ma vajîme? Wellahî naca heyat doğal o. Verê her çî de. Yanî doğal, yaşamê xo doğal o. Yalnız kes tey çin o. Kes tey çin o. Qey kes tey nêmendo? Geçim zaf zor o îta. Geçim naca zor bîyo. Nufus bîyo zêde. Mektebî çinî bî. Tabî en verde însanî soa kar naca ra vecî şî. Nufus kî bî qelebalix, însan nişkun ca geçimê xo bikerê serê topraxan. Raşt a. Xo rê şî kewtê metrepolan. Wella raşt a. Îstanbul, Ankara, Îzmir, henî vila bî. Ez tayîk anê birayê de ma qal bikerîme. Tabî. Onca qesê an to ver. Siftê to xo bide naskerdene, kerem ke, namê xo vaje. Namê mi Cevdet Şimşek. Cevdet Şimşek. Pekî ti îta dew de se kena? Ma vajîme zewejîyeya, nêzewejîyeya? Wele ez bêkar a. Maşallah. Çand serrî ya? 34 serra. Epa o porîk kerdo sipê, bîyo palaxe. Ma se keme? Qey çênî çin ê? Wele çênî çin ê. Dew de çênî nêmendî? Nê, çênê ke jî estê vanê ma berê şehra. Berê şehra. Ha. Çimê çêna kor bo ma vajîme îta ra. Kor bo, kor bo. Yanî qîmetê nê welatî na dewe nêzanê ma vajîme. Wele nêzanê. Hînî yo? Tabî, tabî. No senî adet o? Însan ê ke şehra de dugel de ma vajîme bîrîya welatê xo kenê vanê ma şorîme, hala hala şorîme dewa xo. Tabî, tabî. Pêro qaytê jubinî kenê. Jubin ra derse gurota vanê ma sime şehran. Yanî şehran de îşte o çin o gerçekte jî. Ha, wele ma heyvan de uğraşmış benîme. Durumê heyvan senên o keko Cevdet? Wele heyvan pere nêkeno. Di-hîrê serr o tew pere nêkeno ma. Çira nêkeno? Kenê weye, emegê ma henî boş sono. Erzan şono, înî yo? Ha, wele. Heq şima de bo, Xizir şima de alkarîye bikero. Heq razî bo, teşekkür kena. Peki, ez zaf teşekkür ken. Ez wazen keko Mustafayî ra di-hîrê persî bîn pers bikerî. Ara dime kî xatir biwazî. Nika ez zana kî îta ma vajîme Karer de festîval beno, kultur festîvalî. Ya. Çand serr o beno, ma rê tay ey ser qal bike. Wela herhalde çar reyî bî tamê. Ez henî rind zana. Çar reyî bî kî çar bî, çar bî ya. Çar reyî. Rind zana çar bî. Rind o, faydê xo nî welat rê esto. Elbete kî faydê xo esto. Çi wext êno viraştene mesela? Amnanî. Amnanî. Kamcî aşmî de? Ağustos. Ağustos de. Temmuz sonî, Ağustos başî falan. Vaşa ra dime nîyo? Serê Ağustos heya dima vaşan ra beno. Rind o, ez ba xo yanî ju xortê nî welat olarak, kesê nî welat olarak taraftarê festîval ya. Çünkü çîyo de rind o ma vajî. Çîyo de rind o, tabî ki rind o. Qey na welatê ma însana muhtaç bîyo. Amnanî bo jî, hîrê roj bo jî rind o. Ama tabî ki zerrê festîvalî gere pir kerine yanî. Heya. Sadece yanî govende, movende, kilaman nêbeno. Nêbeno yanî, tabî. Ha. Tayê ci gere kulturê xo, tayê ci ekonomîk olarak, zonê xo, înancê xo. Înancê xo, biyarê zon. Sorunanê nî welatî. Mesela ra nî welatî en verde zaf bîya berbat. Heya. Mekteb tey çin o. Hona hona ki rind nîye ma vajî. Enerjî xatî nî welatî zaf bozix ê. Gere nî bêrê zon. Heya. A festîval de. Yanî festîval rind o, zerrê festîval jî gere pir bo. Pir bo ya. Nika qey mi festîval pers kerd? Çimke ez siftê ebe festîval de ez hunermend ama îta. Pîyaw ke ez ruşnay ki ma vajîme Fikret abi, Fikret Bingöl, ma vajîme dernegê şima uca Îstanbul de, Bingöl Karerler Derneği ma vajîme. Îta ra ma îna zaf zaf selam kerîme, teşekkür Ma jî selamê xo ruşnîme. Îna buruşnîme. Ma jî hevalan xo selam kerîme. Vatena xo vaje, selamanê xo vaje, kam rê selam ruşnena. Ez jî bütünê miletê Karerî qij pîl her kes selam kena. Pîlan hurmetê xo ci rê ruşnena. Zaf zaf teşekkür kena. Rica kena. Selam kek Cevdet îk ma bijîme. Ma jî bütün miletê Karerî rê selam kena, pîlan rê hurmet kena, qican çiman ra kena. Çima ser. Vatişê mi jî no. Çima ser. Weş war bêne, ez î kî vana ke Heq û Tala, Xiziro Kal şima de ardim bikero. Amîn. Kar gurê şima tim nîya raşt bero. Taka mi? Take. Çay pê çêver de vinete, wey. Kemer şî linga mi rê. Ya, ya, kemer, kemer, bê, bê. Ha, uska vineta. Demê to xêr. Demê to kî xêr bo, way. Ala bê tika. Namê to Çîdem o. Namê mi Çîdem a. Ma telefon de, televîzyon de seyr kerd. Nîyade ra ha. Gos rê naye ser nê, mi nas kena ha. Namê to Çîdem a. Ma televîzyon de to seyr keme. Ti kam a? Bedriya, ez Bedriya wa. Ti Bedriya wa? Soyadê mi Yurtsever o. Ha? Soyadê mi Yurtsever o. Yurtsever? He. Ti be Heq kena? He. Sima tika na ewk de nîsenê ro? Ma Korka ra nîseme ro. Korke. Namê dewa ma Sarı Dibek. Zonê ma Korka. Çond jarê sima estê? Ya, jarê ma zaf o. Ka, ala namû mi rê vaze, bimore. Karer Baba. Karer Baba esta. Zot? Jara Dika. Jara Dika? Bandir Baba. Bandir Baba. Gulîsa. Gulîsa. Seyîdê Heser Baba. Seyîdê Heser Babayê. To sona ser yena? Tim sona ser yena. Tim sona ser yena. Serê de çond rey sona? Esmer nêşîya, her serê sona. Esmer nêşîya. Domananê xo sona. Esmer qey nêşîya? Nêşîya. Lazek teyna şî, ez nêşîya. Lazek teyna şî. Çi minetê ke kerdo, qewul bo. Allah Allah. Qirva kî sare birna? Allah, sare birnena. Sare birnena, qewulê Heqî bo. Sima kerdî vila, an jî pote. Kerdî. Keme vila, çi mende hîna poceme. Ha, sifte se kenê? Cîranunê xo rê bare kenê, kenê vila, ora dima, ha, toye ke çîve ke mende. Poceme, nêmende cî nêmende. Ha, qewulê Heqî bo. Qewulê Heqî bo. Jêde, milet jêde kamcî jare, yanî yeno kamcî jare ser? Pêro kî sonê, serê Heser Babayî zaf sonê. Serê Heser Babayî ser zaf sonê ya. Kerameta xo çik a? Kerameta xo çik a? Wile her kesî kerameta xo dîya. Her kes kerameta xo dîya. Heya, her kesî kerameta xo dîya. Ti toa dîya, keramete dîya ci rê? Kerameta xo dîya, wê, wê, wê. Ya, ti kî dîya ya. Ti çi dî? Lacekê mi nêweş bî, mi ber ser bî weş şî. Bî weş şî. Çikê xo bî? Fitiq de, rahatsız bî. Rahatsız bî, ti berd est jare ser, minete kerd, sulunê xo fişte ra ci, qirvanê xo sare birna, lazê to anîya bî weş, bî delal ya. Heq to rê verdo. Heq razî bo, ê to îş to rê verdo. Nika naye de çik esta? Sit o. Sit o? Wê, na sita xo, sitê xo kî dito ha. He? Wî hona sûr a. Uy, çi rind a, hona sûr a, sûr a. Newe dita. Bereketli bo, Heq bereketê xo ve ci kero. Anîya binê bar de mevinde. Binê bar de mevinde, ho rê oxirê to açuxe vo, oxirê mi kî akerdîye vo, ez nîya şêrî, ti nîya so, de hayde, ti kî wes be. Zonî tanımış kerd. Zaf zaf sağ ol. Lew nan to dest ra. De hayde. Pîrka Sebranî. Îndî verê ma, ma vajîme zimistan o, nî payîz o. Ê, wele payîz o, asma payîzê, jüyê şîya nêmende. Jüyê şîya, jüyê menda. Hîrê tenî mend, di tenî mendî. Se di hîrê tenî mendî. Na aşm ra tepîya îndî zimistan o? Nê, na di tenî. Allah Allah. He, demek ki ez rind nêzan. Rind nêzana. Peki, ez wazen pers bikerî, ti tevdîrîya zimistan dîye? Nê, nê, wele ma çîyê nêdîyo hîna. Qe çî hazir nêkerdo? Nê, toraq, ron, mon. Ma toraq, ron do arê, ez zaf extîyar a, taw nêzana xo rê arê dîne. Wey. Beno, wele. Heq to de bema vajîme. Amîn, amîn. Peki pîrkê, nika serê to zaf ê, ez wazen çî pers bikerî na mintiqa ser. Îta vanê ke zîyar zaf ê, tayê ma rê ê zîyaranê xo ser şikîna qesê bike. Kamcî zîyarî estê îta? Zîyarî zaf ê, ba, da. Namê ê zîyara ma rê bimore. Ha, Hesar Baba, Karer Baba, Omik, namê de çi yo, Topike, Suday zîyaret anîya uca ra. O jî ha uca ro, Gulîsa ha uca ro, namê de bimbarek. Ne, namî nêne. Zaf ê yanî, te zîyar zaf ê. Zaf ê, zaf. Peki şima zafer şonê kamcîye ser? Va kamcî biwa, na kîşta çê ma de zî, a de, a hetê mekteb de, oy zîyara wa. Ak zîyara, şonê uca ser? He, şonê uca. Peki wexto ke şonê zîyarî ser se kenê, loqme benê, nîyaz kenê vila? Loqme benê, nîyaz kenê vila. An, Sudayê Hesar Baba, Karê Baba namê de çi yo? Sa Îsmaîl, Sa Îsmaîl. Şah Îsmaîl. A, no îca ro. No hetê der o. He, oca het der o. O pîrê ma yê. Îca pîrê ma yê. Peki ez çîyo de bîn pers kerî to ra. Kam, kam? Heya, heya. Vana bonanê Fîkretî boncê. Fîkret kam o? Ha, nika xala. Heya. Nika pîlanê şima, ma vajîme, kokimê verî, se vatinî seba nê zîyara ra? Ê ma zîyarî vatê xurt ê, vatê zîyarî xurt ê, nê, nê, ke ma xo rê zîyarî sîya xo nêbirnê bo. Zîyarî xurt ê, xurt ê. Wele ma se kemî, zîyarî xurt ê. Xurt ê. Eya, xurt ê. Şima de wayîrên kenê? Ma wayîrtê kerî, nêkerî de nêza, îlla ke Heq zano. Qelbê ma ke ewk bone, temîz bone. Keno, wextê ke qelbê ma temîz nêbo, ci nêkeno bo. Peki ti çand tenê domanî ardî? Mi? He. Wele mi 13 domanî ardî. Maşallah, maşallah. Nika heşt tenî weş ê, î bînî zî hawt tenî zî merdî. Hawt tenî merdî. He, hawt tenî rind, rind. Nêweşî, amîn, amîn, amîn. Nêweşî ser merdî? Wele domanî bî xo rê merdî. Doman bî, yanî dergûş bî ona, înî yo? Dergûş bî merdî. Ê, çi rind, çi rind. Heq tey bo ma vajîme. Amîn, amîn. Peki, ti va ke nao, jû nao, ma dê de tay qesî bikerîme? Heq sima de bo. Heq sima de bo, sima. Keko. Heq sima de. Nika ez çî vînena, porê to zaf weş aseno, zaf rindek aseno. Çî amê mi vîr? Zamanê yew fîlm bî, jû fîlm bî, Michael Knight, Karate Kid. He. Êno to vîrî? Êno vîr. Eynî şîyarê ê ya. Aktrîst esto ya. So Heq. He, wellahî. Wellahî eynî şîyarê dê. Zatî cisnê ma rew benê sipî. He, rew benê sipî. He. Peki ma ê nas bikerî, ma rê namê xo vajo. Namê min Cantürk o. Cantürk. He. Çima ser. Îta dewe de se kena, zaman se vêrena ra? Şona verê malî. He. He. Hem şona verê malî hem şona ver bizêka. Peki doman to estê? Nê, nêzewejîyayîna. Pepo. Heq bo nêzewejîyo. Nêzewejîyo? Nêzewejîyo. Çand serrî ya? Çi Pepo? Çand serrî ya? Ez 39. 39 serrî yo, maşallah ya. Peki qey ti heta nika nêzewejîya? Çênê, çênê, çênê. Çênê tay estî. He. Vanê ma berê şehran. Yê şehran zî ma beğenmiş nêbenê. He. Î ke ma hes kenê çênan, î zî ma rê vanê abi. Ma coka kenê orte de me. Yaw nê çênê şima ra çi wazenê ya? Ano bî belkî çar ponc roportajo ez virazen, nêzewejî vanê qandê çêne ra, çêne vanê ma hatan ke bena şehir tamam ez to de yên. Eke nêbena şehir, nê, ez nêwazena. Belkî xeta ma de cesta. Xeta ma de cesta. Ma lajan de ci esta. Ma çi xet esto? Hatî çiqa semta, paka, yakışıklı ya. Dima çênan nêgêne herhalde. He. Ti zaf, yanî, dima nişonê, coka hîn kenê. Nê, heya. Ma jûyê ki ti hewla, jûyê ki ti dîyê dos kerdê, bibê çepelê dayro, bijî bîya. Beno, beno, beno. Biremnê. Heya. Ebi zor, ebi zorî biremnê. Heya, beno. Tamam. Heya. Ez kî zaf teşekkür kena. Ez teşekkür kena. Pîrkê, ti kî çênanê xo rê, domananê xo rê çî vana? Wele domananê xo rê tay nêvana. Qatî verê coy, vinde to rê çî vajî. Verê coy milet kî jumîn ra dûr kewtêne, kaset kerdêne pir, jumînî ruşnêne, vengê jumînî heşnêne. A nika kî kamera wa, televîzyon o. Ayta anya televîzyon ra vajî. Êne kanê kaset. Ha, ha, ha. Ti vaje, ê to heşnenê. Vaje. Hele hişkî, hele hişkî, hele hişkî. Vaje, vaje, ti vaje. Silavê mi esto Zelixane rê, Nazane rê, Nurtene rê, Zeynelî rê, Cîhanî rê, Selewî rê, o bîn kam anî di tenî nayî da rê. Peki, ez kî zaf zaf teşekkür kena. Fetelîme, kot derîme, hetê Karer derîme, suka Çolîg de Bîngöl derîme, çê ve çê, ca ve ca fetelîme, nika ameyme verê çeverî de vinetîme, rê çever ro dîme, îsala ke jûye zere de esta, ma rê çever keno ya. Vana ke jûye venga mi de, vana ke wayîrê çêyî nu pozena. Ma ti çever ya ke way? Ha, buyurun bêrê. Ha, buyurun bêrê, ma ve xêr de. Bereketli vo, demê to ve xêr vo. Selamet, selamet. Xêr mendîme? Ez, Heq vo ke, ne ti pers ke, ne kî ez to rê qesey bikerî. Ez qe rind nîyo. Qefelîyo. Ti rind a, keyfê to gurme, zê ma ez yav de nîya, zê ma serê çolan nîya, koana nîya, ma koana yê ke bî zimistan vare varena. Nê, nika ti ve Heq kena. Ma birnena. Mi nêweş mi, çî bê erevî çînê, çî çînê. Şima hînî kî şima xo rê şeher de rê yaşamış benê. Ti ve Heq kena. Tima tim, tima tim ez gilê koyî de nîne. Ha? Ez kî dew de fetelîn. Ha? Tu dew de fetelîna. Domanê ma hay Îstanbul, ma na îta. Domanê Îstanbul de rê. He, ma ax hesret. Hemen qesa estê domanu. Ma ax hesretê domananê xo yê. Heq keder hîlayî medo. Amîn, sağ ol. Amîn. Uska se kenê? Wele xeyetînê, na est min Bîngol de rê parena. Uca Bîngol de xeyetînê, kêneke ke wanena îca, hem wanena hem. A jî Bîngol de wanena. Îstanbul de ra. Îstanbul de ra. Ha, Îstanbul de ra 4 yıllık kazanmış kerd. Öğretmenlik qewl nêkerd, yüksek waşt. Heq ke bişuxno, yüksek wanena. Înşallah, înşallah. A, Heq îş kar gurê yîne rast bîyaro, dakile. Amîn, amîn, şima cî rast. Ti kam a, ti kam a? Ez kî Resûlê Hesretî ra. Resûl? Resûlê Hesretî. Resûlê Hesret. Sare û çimunê mi ser. Bîngol Şewtî zonena? A kilame. Zona. De vaze. Tamam, tamam nêzon. Tabî senik, çiqa ke zonena. Bîngol Şewtî, mij dumanê. Zeman xirabim têdane, dayê meylî meylî, dayê meylî meylî, zekî kuştî paşmalane, Bîngol Şewtî paşmalane. Heq şerefê to var kero, nika tu nu pozena. Nika ju waye çever mi rê kerdî ya, vake ke wayîrê çêyî nu pozena. Ya. Mi kî vake ti mi rê çever ya ke, ez son lê wayîrê çêyî. Mi ci rê vake waye ti sona koyt, vake karê mi esto. A cînika feqîre şîye, a kî wes û war bi mi rê çeverê kerdî ya, ci rê selam van. A çever kerdî ya şîye, selamê xo to rê bî. Ha. Vake karê mi ke nêvîyêne, ez aye de yardim kerdêne. Sağ ol, teşekkür kena. Heq şima ra razî bo. Nika nono mişte o ez vajî. Ya. Çitur kena mişte? Ma destê xo mişte kenê, ma bi destê xo pocenê. Ma nîya, zemanê ma nîya derbaz beno. Zemanê sima nîya derbaz beno. Zemanê nîya derbaz. Nika vazena şona bîrîye. Malê mi esto, malê xo doşena. Nika no ke qedîye, honika xo dana we, soja xo dana we, nona xo kî dana we, sona binê mal. Ve xonça monça xo şuna, na vey şona malê xo doşena. Ana şitê xo sona berî ya. Kena, ya. Ha. Most virazena. Maşallah. Of, of. Pendîr vezena. Ha. Yemegê son çi kena hazir? Heqî ci nîsib ke. Ha? Heqî ke çi neşîv kerd, Heqî ke çi dema. Ha, helal weş bo sima rê. Wes û war ve, Heq şerefê to var kero. Ez êndî to ra xatirê xo wazen ama jû nona xo pozen. Pojena ya ew kena? Kenya, nîya, tika kenya. Beno. Tamam, misade dana mi? De haydi. Herkes rê selam vajîme, honde dest xo bihejne. Şima, nîya. Şima rê sîr pojena. Ma rê badena sîr pozena, sima nêvînenê, ma weme, sima nêwenê. Hetê sima ra kî ma weme. Apo? Ma ve xêr deme, to ve xêr bo. Sare û çimê to wese bo. Sare û çimê to weş bo. Of. Sen rind a, durumê to, halê to. Heqa sikir, heqa sikir. Xêr a, ama çi? Xêr a. Xêr a. Ma xêr a. Vake ke uska jû ap esto se leyê dey. Çiman ser, sarî ser ama. Sare û çimê to wese bo. No ap kam o? Mihemed Resulî. Mihemed Resulî. Ha, Mihemed Resulî. Sare û çiminê mi ser, Yekmal ra wa. Yekmal ra wa, evet. Sima apê vake ke, apê vake ke Yekmal, raştî kî ma suka Bingöl de hetê Karer derîme, dewa Yekmal derîme. Dewa Yekmal derîme. Ama dewa sima zaf rindek a. Tayê tenê çole der a. O sewet ra zaf serd o apo. Serd o, va yeno ewro. Pepo, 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 pepo. Mizê sarê ma o. Mizê sarê ma o. Ha, o taliyê ma vî, taliyê sima vî. Artık zimistan yeno, serd beno, zimistan yeno. Feqî halê ma rê. Ma sima se kenê, zimistan se kenê, çitur derbaz kenê? Ar dû anîme, nanîme ta, xo xo gem kenîme. Ma xo koyû hurdî kerde, ard kerde zerre. Zimistan xo nayme ta. Ti vana ke ma oldixîya zimistanî, tevdîrîya zimistanî dîyo. Endî qe çîyê nêmendo. Çîyê nêmendo. Mal meral ma do bêpere şono mal. Mal bêpere o, mal kes. Mal bêpere o, pere nêkeno. Pere nêkeno. Ma mal daha pere nêkeno. Jû kelesî çiqa şî apo? Ma mal roto, ma mal. Jû kelesî çiqa ra dê sima? Ya jû kele 200 kağıt ra dayme. 200? 200 kağıt, 250 kağıt. Ne apo? Wele. Wey. Ya 200 kağıt, 250 kağıt. Ma jû kele cama. Jû kele. Sifta tuşkan, bizêkan. Ha. Sifta bizêkan, anca na dayme 200 kağıt, 300 kağıt. Nêbeno ya? 300 kağıt. 300 kağıt nê bizêk çi hal beno wey? No ma çi hal beno wey? Ma emegê sima heçe sono apo. Emegê ma qarşılamış nêbeno. Emegê ma qarşılamış nêbeno, ma mecbur ma mal do nika ma bêmal me tayê. Mal ma ke wey, karê ma tey çin a, zerarê ma tey ro. Naxiro pîl esto? Naxiro pîl dawar, yê mi çin o, yê cîrana esto. Yê cîrana esto. Yê to mal hurdî est vajê. Mal hurdî esto. Ya, ma kam doseno? Le, xanime doşena. Ti kî bese kena? Ez bese nêkena, xanime doşena. Ti ve heq kena, ti ordim nêkena? Ez xo îşê çêyî, teverî kena. Îşê teverî çik o? Ti se kena? Şona verê malî, bostan dana. Şona vaş çînena. Efendime de şona gome ortê malî. O. Honde. Tirpan oncena, vaş çînena. Apo tirpan rind oncena. Öyle rind oncena, meşhur oncena. Eskerîya xo kotî kerde? Eskerîya xo İzmir de kerde. İzmir de. İzmir de. Zaf de rinde kerde apo. Ya. Deme ra ma Bayburt. Bayburt. Dava uca. Ti ve heq kena. Wele. Ma Recebê ma Bayburt ra o. Recebo ke uska ro Bayburt ra o. Nêzan, ko daxil Bayburt. O kî Bayburt ra o, o kî Bayburt ra o. Çond asm eskerîye kerd? Tam 18 aşm. 18 asm ti eskerîye kerd. Ora dima kî ama, nîyajnîya mi gurete ya. Ez ama xo, ez ama xo pîyê mi extîyar bî. Ez ama ta zewecîya, bîya wayîrê çî, wayîrê domana. Na tercîya, do tercîya. Heq. Nika hawt tenî domanê ma estê. Heq sima cêra nêkero. Heq keder medero. Selam vajîme yîne rê. Ma ver ra yîne rê selam vaze. Ez êndî hêdî hêdî xatirê xo to ra wazen. De bimane weşîye de. Nîyadoxê ma delal, serd o, serd o, zaf serd o. Hetê Karer hîn serd o ke ma xo berzîme zerre, şû çay bişimîme. Ap Husên. Buyur. Ti heşnena tevera sura de senên êna? Tevera? Tevera, tevera, sura senên ena. Ez cemedîya, mi xo eşt zerê. Wele vora, wele Iraq ra ena. Iraq ra ena. Iraq ra ena. Wele dewa şima zaf serdin a. Dewa ma ver ve veroj a. Vat zîyareta ra xelesîno ra doğru dano dewa ma. Zîyara ra xelesîno ra dano dewa şima ro. Doğru, doğru. Ez ponc serr avê onca ama bi dewa şima ama o çax zaf germ bî, weşîye bî, qerebelix bî, milet. Ama nika endî yavaş yavaş zimistan ano. Zimistan o, îndî milet oncîno we şono quncikanê xo, înî yo? Tabî şono memleketê xo, ma kî ênîme odanê xo nîşeme ro. Heya. Ma qaytê jûnî keme, cîranê jûnî me, efendim, jûna hes keme, berdeka ma pêro jû erqebeyme. Çi rind, çi rind. Ap Husên, vano tu dew de muxtarîn kerda? Raşt a? 12 serrî muxtarî kerda. Şima ser. Peki ma rê siftê namê dewe şikîna vajê? Namê dewe Îqbal a. Milet êno şono dewa xo, tevera, şehir ra. Göçmenî, ma nika vame göçmen zana. Göçmenî, hînî yo? Tamam, ma vame göçmenî. Şehir ra êna tatîlê xo îta kenê. Êna efendim, tabi arazî xo esto, çîyê xo esto, êna zamanî tamana da ra têna şono. Peki miletê verê coy senên bî? Yanî, ma vajîme cîrantina xo senên bîye? Verî miletê verî zaman xo bî. Bütünê dina efendim destek dêne jû, jû de yardım kerdin zana. Nika ma hey nîme, ma qaytê kam ke rî xo çarneno. Zana gel çimadan güne persen doğru vana. Ez açık însan a. Îndî yanî vana ke qij pîlê xo nas nêkeno yanî. Ez cênan êna doktor. Nika ben mesela ne qij pîl nas keno, pîl onca qijî sevgî dano ci ama qij sevgî nêdano pîlî. Çünkü o ki ma ên mesela to doğru dürüst ver ma ra nêvaze. Yanî emniyet nêdano ma. Van ma tu dokuz aile, hiç dokuz aile. Na zaf xirab a tabî yanî, hînî yo? He? Zaf xirab a na ma vajîme. Ma gereke qeder qîmetê pîlanê xo, kokmanê xo saygî bizanîme, hînî yo? He, saygî, efendim, merhamet, yanî gerek ki pîl sevgî bido qijan, qijî jî ci hurmet biker. Heya, çima. Çin a. Çima ser. Ma berdeyî nîme, berde ma ke şîno oda ma o pê çuyer de niştî ro. Uca muhabbet kerdê, zana ma goş dêne ser. Yanî min ne ya ki xo pirdî manqulanê veyra gurot. Yanî tabî 85 serr mi de mi şîyo. 85. Heq emro xeyr bido. Emro weş bido. Çok şükür rind a. Peki Apo Husên, tevera kes to esto? Yê mi? Heya. Kes mi çîyo teyna. Ti teyna ra? Heya. Ayta dew de teyna ra? Teverdî kes çin o? Kes çin o. Doman mi çin, Heq nêda. Doman nîyamê? Nê. Yanî doman çin ê, tabii. Ha, doman çin ê? Nîyardê yanî domanî. Can weşî bo ma vajîme, nîyo? Heq ci dano bi xêrê xo bido. Amîn, amîn. Ez zaf zaf teşekkür kena to rê. Lewnan to dest ra. Ez vajî wextê berî yo. Mi ke bese kerd çever kerd ya, nîyajne. Ne bê çever ya ke wakile, wakile. Bese nêken ya kerî, to rê se bî ya ke, ya ke, ya ke, anîya ya ke ha. Xêr ama, selamet. Selametîye de ve. Ti kam a? Na dewe ra wa, na dewa Ekmal a. Dewa Ekmal a, zonen, ha. Heya, yanî namê xo verdî ha. Destê mi dezê yaw, ha. Ez Ekmale ra wa, namê mi Gulîzar a. Gulîzar a? He. Sare û çimê mi ser Gulîzar xanime. He, sağ olasın, sare çimê to cî weş bê, şima cî xêr amê, çiman ser amê. A çika dewe, he? Poşet anîya kerd. Pê xo de kî dawe. Murîya. Murîya? He. Hayatê ma ana zor. Nê nika çay wazena? Ya heqa çimê mi nêdana? Heqa çimî cên. Ma heqa misafirtîye dana to ha. Maşallah, maşallah. Em du tena bixwînî. Çi? Çi dixwazena pê bigê, pê bijê, pê bijê. Se bî bira? Em du tena her bî bidin em bixwînî. Mi hona nêwerde. Tu uza ra yekte bir vejîya mi vake ki jûyê bide mi ez borî. Mi hona tom nêkerdo. To rê se bî bao, bao. İki tane armut ver bigiyelim ya. De bijê ha. Allah, Allah razı olsun. Helal weş bo to rê. Allah hak kerdene, Allah razı olsun. Namê xo vaze mi rê. Namê mi İdris, İdris. İdris. Çima ser sarî ser İdris. Hewa, bijê ez tom kerî. De qesey bike Gulîzar xanim. Namê nîne çik a, Murîye? Namê dîna Murîye. Ha. Ma şome xo rê şarenme ro, dîme anme, şima cî misafir, ma danme şima. Ma? Ma meymanîme, sima kî danê ma. Heya, şima amê meymantîya ma. Ma sata virêne ti darde we. Buyurun, bêrê ma şime çîyanê ma, non borê, çay borêne. Ma xo rê jubînî nas bikeme. Ez tim tim to televîzyon de îzlemîş kena. Heq îşê şima rast bîyaro, Cenabê Allah her tim tim Yardımcıyê şima û domananê ma bone zî. Ez kî lew nan to dest ra, tu honde minet, honde dîya ma rê kerd. Ma kî to rê keme. To kî to rê weşîye wazeme, rindîye wazeme, Heq miradê to kî bikero. He? Gulîzar Xanime, hata na dem, hata na yaşê xo, hata na serê xo, to a mîkrofon pê gureto? Nê, nê, tobe, to rê pê nêgiroto, sankî ez va dest tim tim pê nî mîkrofonî giroto, ma ez şerm nêkena, nîra xo rê şikir ke şima amê ma xo rê qesey kenîme. He. Ez tî bîya kal, bîya pîre endî. Nê? Didanê mi ginê war ro. Saye nêvirazena. Ha? Saye doman nêvirazenê didanê to. Domanê feqîrî seke bî ra hîrina. Ha. Ma deynî kal her. Ma toa nêbeno. Onca reyna viraze. Qaytê ci ke ma seke zimistan esto, amnan esto, usar esto, nê însanan cî henî yo. Zamanê xo ame gere didanî ginenê war. Zamanê xo ame qorrê xo decenê. Helbet. Ma qey vajîme domanan nêvirazenê, domanî virazenê. Îsu roz ke ame moa xo ra yeno dîna, yeno hardê asmênî ser, beno pîl. Ora dima beno kal. Ora dima se beno, waxtê merdene yena. Amir nîya derbaz beno sono ya. Heya, nê ji vano ömür yanî didanê mi ginê war ro, ama her çî weş o wextê xo de. Her çî, her çî jê didanî vo ama naye kî vajî wa Gulîzare, her çî ama her nêweşîye, weşîye kî, nêweşîye kî didanî ra vêrena ra. Naye kî bizane, rind qaytê didanunê xo ke, sima rê kî vajî, her roj, roj de di rey sima sodir û son de didanunê xo se bikerê? Pak kerê, firçe kerê. De bimanê weşîye de, bereketlî bo. Hey wax, hey. Ma çayê hên xorî xorî zerrê xo onceme sonerê ma. Serd o. Serd o. Na çîla ma, na feqîrîya ma, na hêsirîya ma, na qara ma çi wext qedîna? Nêqedîna ya. Te. No çik o ya? Ma nê. Ti wazena ke biqedîyo bao. Ma biqedîyo ya. Nê. Ma her roj, her roj raya ra, koa ra, ane nîya serda de, serda ver nîya cemedîme. Qe to nêbeno. Yanî welat, welat geyreme bao. Ha, nê, nê, yanî kara ma çik a yanî? Kara ma. Qey nêkeme ya? Allah Allah ya. Ti çay qarîya ti ve Heq kena? Çîdem. Lax kena. Nika na mintiqa verê coy ma qey nîyamayme nîyo? Nê. Ma honde cayê cêrayme, honde ray şîme, hetê Karer ser nîyamayme. Karer ser nîyameyme, ewro Heqo sikir ma ameyme, bername xo kî pira pir yarnayme ra. Ebe rindekîya, weşîya karê amayme ewro qarşîya nîyadoxanî hînî yo. Ame peynîye. Heya. Ma îta, ez wazena îta ra, Karer ra çiqa milet esto ma seyr keno, îna zaf zaf qasê ko û deşta ma selam keme, xatirê xo ewro wazeme. Selamê Heqî sima rê rusneme, rindîye de be, weşîye de be.